welcome to my channel. If you're new here, welcome. I hope you stay by subscribing and hitting the notification bell so that uzoyazi xa ngiphinda post. And if you're a returning subscriber, welcome back, honey, and thank you so much for coming back. Thank you so much for coming back, Mdase. Today's vlog will be all about you guys spending the day with me. Yeah, ndizodibana nechomi yam, siye it-town, then xa sibuye it-town siye esikolweni siyoregister. In fact siyozama uregister because siblokiwe, guys, afford. So siyozama u-unblocker then siregister if sizokwazi uregister. But ngoku ndisesebhedini, so ndizawuvuka ndenze into yotya, ndihlambe, then sihambe siye e-town siyodibana nechomi yam, then after e-town siya esikolweni. So yeah ke my angels, spend the day with me, guys, spend the day with me. So zabona masaphinda senze ntoni enye apha emini, but for now nantso qha into endiyaziyo uba ndizawuyenza kukuya e-town nokuya esikolweni, into endiyaziyo kwangoku. Inye nenye izovela emini, guys. So yeah, ndizawuvuka ngoku ndondlule ndokwenza into yotya ngihambe. Guys, I'm making noodles ne-boiled eggs, neyazi la combo ye-noodles ne-boiled eggs. Yeah, uba uthi oros. Yeah, andiyazi why ndirhalele kwasekuseni namhlanje, but yeah. And also guys, ngicela sithetheni ngale nto yethu yogalela oros kangaka. Ngicela sithetheni ngale nto yogalela oros kangaka bethuna. Caba uzokunqandwa ngumbilini. I think that's why ivele ihlale iveki eyi-1 iphele. Yho, siyayigalela bethuna. But ke ibambi xa ingagalwanga kakhulu, so mayihlale iveki. Bethuna ndilate and ndinomsindo guys, ndilate isicefe sana, ndilate isicefe. Thina ngoku sesihamba nocela u-unblock. Oh, wazi apho wazibhalise. Hayi noba ndibhalwe elistini sana. Don't difference between izinto zethu, because ukuthi kukho ethi bana select postgrad okanye part-time. Hayi man, uthi select postgrad okanye year 1 istandard ntontoni. So ndivena siyokamanzi ne? Amanzi sele hleli phansi kancinci asimotshe. Andidikwe guys, andidikwe. Sesilinde nje u2 bethuna sikhwele shuttle sihambe sigodukeni bethunana. Yabona kuha sana.
guys, ndibuye kunetha sana, ndibuye kunetha. So I think I'm gonna close this vlog here. Andizuphinda ndiphume ngoku, ndizotshintsha nxibe iipajamas ndilale. Otherwise, thank you so much my loves for watching this vlog. Please like, comment, share and subscribe guys, please.